Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Ya Rasulullah, ya Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Kaator dâ' sadhâjâ undangan sè ghi' bâdâ è lowar, èyatorna èngghâl alèngghi dâ' tempat sè ampon ètantowaghi, amarghâ acara bhâdhi èmolaè. Sakalè laghi' kaangghuy sadhâjâ undangan sè ghi' bâdâ è lowar, èyatorna èngghâl alèngghi dâ' tempat sè ampon ètantowaghi, amarghâ acara bhâdhi èmolaè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqal insana fi ahsani taqwim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'utsu rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, wa ba'du. Ashabal fudala wal kurama, sadhâjâ alim ulama, sadhâjâ masyayikh, sadhâjâ kiyai, sadhâjâ ustad, sadhâjâ ghuru-ghuru ngajhi, sè sadhâjâna bhâdhân kaulâ hormadhi tor ta'zimi, wa nakhussu bi dzikri ajunan sè molja, Kiai Zain Fairuz, minangka keluarga besar pangasuh Pondok Pesantren Al-Ibrahimi Masaran Sentul Dâjâ, alladzi sami'na wa atha'na. Ajunan sè molja Kiai Abdul Mu'in, minangka pangasuh Yayasan Al-Hikmah Sentul Lao'. Ajunan sè molja Kiai Syafra'i, sareng sadhâjâ kiyai-kiyai sè laèn, sè bhâdhân kaulâ ta' kobâsa nyebbhut asma agung ajunan wahidan fa wahidan, tanpa ngorangè rasa ta'zim bhâdhân kaulâ dâ' ka para ajunan. Sadhâjâ tokoh masyarakat, aparatur dhisa Sentul Dâjâ, hadirin sadhâjâ undangan, wabil khusus sahibul hajah yang berbahagia, Bapak Musli sareng Nanda Muzammil, sè bhâdhân kaulâ hormadhi. Tadâ' dhâbu sè langkong parjhughâ kaangghuy ngabidhin papangghiyân è malem mangkèn, salaènna ngonjhughâghi rasa sokkor dâ' Ghustè Allah, Zat sè Maha Ngator. Alhamdulillah, kalabân sabâb rahmat, nè'mat sareng maonaèpon, bhâdhân kaulâ sareng para ajunan è malem mangkèn èkarsanè kaangghuy bisa akompol bersilaturahim, nyambhâdhânin undanganèpon sahibul hajah, Bapak Musli sareng Nanda Muzammil, dâlem sèttong bingkai acara Walimatut Tasmiyah wal Aqiqah, putra pertama dâri pasangan Nanda Muzammil sareng Kamilatul Arifah, sè ampon èparèngè asma Muhammad Zaidan Arif Muzammil. Kalabân pangarep, samoghâ kalabân sabâb sombhângan du'a dâri para ajunan sadhâjâ, langkong-langkong sombhângan du'a dâri sadhâjâ alim ulama sè hadir è malem mangkèn, ana' ka'dinto èdhâddhiyâghin ana' sè to'at dâ' Ghustè Allah, sè to'at dâ' Ghustè Rasulullah, saèngghâ bisa abhâktè dâ' kaduwâ orang towana, aghuna dâ' kabellâ tatangghâ, aghâma, tor bhângsa. Amin, Allahumma amin. Shalawatullah wa salamuhu daimain, samoghâ tettep ètèbâ'âghina dâ' Ghustè Junjungan, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta bhâdhân kaulâ sadhâjâ dâri alam petteng calèmodhân nojjhu dâ' alam tèra' tar-kataran, èngghi ka'dinto kalabân tèra'na sènar iman tor Islam. Hadirin sadhâjâ undangan rahimakumullah, acara-acara sè bhâdhi berlangsung è malem mangkèn èngghi ka'dinto acara sè partama, pembukaan bi suratil Fatihah, sè bhâdhi èpimpin sareng ajunan sè molja Kyai Abdul Mu'in. Acara sè kapèng duwâ', pamaosan sholawat Nabi, sè bhâdhi èpimpin sareng rombongan Jamiatul Hadrah Gemma Al-Baraya Pragaan Daya, tor penutup strip du'a bhâdhi èpimpin sareng ajunan sè molja Kyai Zain Fairuz. Dâ' sadhâjâ masyayikh sè ampon kabubuwân acara, bhâdhân kaulâ ngatorè bit tartib. Terakhir dâri bhâdhân kaulâ pribadi, manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughâ, nyo'ona sapora sè sobung bâtessèpon. Akhiran, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa auladihi wa dzurriyyatihi wa ikhwanihi minal anbiya'i wal mursalin wa atba'ihim wa ansarihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa ila hadrati Sayyidil Auliya Sayyidi Syekh Ahmad bin Muhammad At-Tijani radhiyallahu anhu, Sultanil Auliya Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, wa jami'il auliya wal ulama wa talamidihim, wa huffazil Qur'an, syuhada as-salihin wa ahlihim kullihim, wa yanfa'una bi asrarihim wa anwarihim wa ulumihim fid dini wad dunya wal akhirah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Wa liqalbir ruhi Muhammad Zaidan Arif Muzammil bin Muzammil Ma'amila. Ij'alhu qurrata a'yun lana wa liwalidayhi. Inna nu'idzuhu bika wa dzurriyyatihi minasy syaithanir rajim. Waj'alhu min ahlil Qur'an, ahlil tuqa wal jannah. Wa jami'i usulihi, wa jami'i abaina wa ummahatina, masyayikhina wa asatidina, talamidina, wal muslimin wal muslimat, wal mu'minina wal mu'minat, al ahya'i minhum wal amwat kullihim. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب بلغه الوسيلة. يا رب خصه بالفضيلة. يا رب صل على محمد. يا رب صل عليه وسلم. يا رب وارض عن الصحابة. يا رب وارض عن السلالة. يا رب ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا رب وارض عن المشايخ. يا رب فارحم والدينا. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا رب وارحمنا جميعا. يا رب وارحم كل مسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي يا سامع دعانا، يا ربي بلغنا نزوره. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واغفر لكل مذنب. يا ربي لا تقطع رجانا. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي تغشانا بنوره. يا ربي حفظانك وأمانك. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واسكنا جنانك. يا ربي أجرنا من عذابك. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي واصلح كل مصلح. يا ربي واكف كل مؤذي. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي نختم بالمشفع. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رءوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. وعلى آله وصحبه. فاهتز العرش طربا واستبشارا، وازداد الكرسي هيبة ووقارا، وامتلأت السماوات أنوارا، وضجت الملائكة تهليلا وتمجيدا واستغفارا. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولم تزل أمه ترى أنواعا من فخره وفضله إلى نهاية تمام حمله. فلما اشتد بها الطلق بإذن رب الخلق وضعت الحبيب صلى الله عليه وسلم ساجدا شاكرا حامدا كأنه البدر في تمامه. مع القيام. صلى الله على محمد. الله عليه وسلم. صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. صل وسلم وبارك عليه. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، مصباح الصدور. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك. مرحبا يا نور عيني. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، وتقضي لنا بها جميع الحاجات، وتطهرنا بها من جميع السيئات، وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات، وتبلغنا بها أقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. اللهم اجعلنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا وتلاميذنا، وخصوصا إلى محمد زيدان ألف محمد مزمل، من أهل العلم والخير، العلماء العاملين، المتقين المستقيمين، المعلمين العارفين، الفائقين الغنيين، الزاهدين الصابرين الشاكرين، المتوكلين، الحفاظ لكتابك العزيز والعلوم الشرعيات، الزائرين إلى بيتك الحرام وإلى قبر نبيك محمد صلى الله عليه وسلم بالسلامة والعافية، القبول، المختومين بختام الحسنى، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. والحمد لله رب العالمين. ربنا تقبل منا دعاءنا بأسرار الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Manabi ampon cokop, kaator. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. اللهم صل وسلم وبارك عليه. يا حجرة ضمت جمال محمد، حويت كريما سيدا كاملا بدرا. يا حجرة ضمت جمال محمد، حويت كريما سيدا كاملا بدرا. مضى العمر مني محمد وانقضى، ولم تسمح لي الأيام أن أنظر الحجرة مقامك محمود وأنت محمد ورب السماء أعطاك حوضا وكوثرا يا عيني. ورب السماء أعطاك حوضا وكوثرا. صلوا على النبي محمد. اللهم صل وسلم وبارك. بحبك وبريدك واتمنى بوسيدة خدامك ومريدا يا جد الحسنين حبيبي محمد. ما في زي اثنين، حبه ساكن قلبي يا حبيبي يزيد كل اثنين. Mator sakalangkong, صلوا على النبي محمد. جماله دلال بتوطي بجلال وتقعد. كده يا حبيبي تشوفهم اثنين. صلوا على النبي محمد. بحبك وبريدك وأتمنى أبوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى أبوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. بحبك وبريدك وأتمنى أبوس إيدك، خدامك ومريدك يا جد الحسنين. Baik, hadirin yang berbahagia, demikian telah Bapak Hasbullah Zain yang juga hadir untuk memberikan doa barokah untuk sang ponakan tercinta Muhammad Zaidan Arif Muzammil dan juga seluruh keluarga besar yang telah hadir, yang bersama kami melantunkan doa suci, doa bersama lewat lantunan salawat Nabi yang dipersembahkan buat Nanda Muhammad Zaidan Arif Muzammil dan juga buat tarètan dhibi' yang juga hadir sambil mesem-mesem. Dan di set kedua ini, ya, kembali kami hadir setelah nanti kita berikan satu, dua, tiga persembahan lagu hiburan. Gimana? Nah. Gimana enaknya? Oh iya, sesuai permintaan. Iya. Oke, oke. Di set kedua ini ya, ditunggu gabungannya permintaan dari kru Gema Broya untuk Bapak Mutin, Kè Mutin, untuk memberikan Nyè' Konyè' Ghunong, Nyè' Konyè' Ghunong. Jhâ' rèng paragâ'ân. Untuk menyapa seluruh pemirsa, keluarga besar yang ada di sini, yang telah hadir, masih setia bersama kami, menemani kami sampai nanti di batas waktu memisahkan kita. Cek. Tentunya di set kedua ini kita dengan season hiburan. Kalau tadi kita dengan lagu-lagu selawatan, lagu-lagu religi untuk memantapkan hati, untuk meningkatkan rasa keimanan dengan lewat zikrullah kita berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma sholli ala Muhammad. Di set kedua bersama Ustaz Rahmat Tajib An-Nawari dan juga Al Ustaz Heri Sandi untuk menyapa seluruh pemirsa yang ada di kawasan Masaran Sentul Daya. Kaulâ bingong nyatana kanto ghi' Sentul Daya. Padahal pon semma' ka laut. Ki, apapun itu sudah menjadi nama kebanggaan yang sudah disematkan, ditetapkan oleh para bângaseppo-bângaseppo dan juga oleh para tokoh masyarakat, aparatur pemerintahan di Sentul Daya. Shallu ala Nabi Muhammad. Monggo, Ustaz Ahmad Tajib untuk menghibur. Ca'èpon Pak Iwan untuk menghibur masyarakat Sentul Daya Masaran. Dan teruntuk sahabat karib kami, Al Ustaz Salihuddin yang telah beranjak menuju kediaman. Tadi belum sempat bersalaman. Semoga sehat selalu bersama keluarga tercinta. Yang tetap ingin bersama kami, tetaplah duduk manis, ya. Tetap duduk manis sampai nanti di batas penghujung acara memisahkan kita. Walaupun sebenarnya kami di rumah ada kegiatan pengajian akbar, pengajian umum, pengajian khotmil Quran. Namun, karena ingin memenuhi undangan dari Sohibul Hajah, Tarètan Ahmad Muzammil, ya, dan untuk tidak mengecewakan seluruh fans setia di kawasan Sentul Daya, kami hadir. Allahumma sholli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Allahumma sholli wa sallim barik alaih. Baik, Allahumma sholli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Allahumma sholli wa sallim barik alaih. Satu tembang lagu spesial untuk Sohibul Hajah yang malam hari ini mempercayai kami Gema Albaraya bisa hadir di Sentul, Sentul Daya. Sentul Daya, ya. Giri Sereng. Orèng kanto napa lakona, yo? Bhâko napa majâng napa? Majâng, yo. Majâng, ya? Oh, majâng itu. Alhamdulillah. Nanti saya kasih lagu Majengan. Nanti, nanti, nanti. Untuk kali ini dengan versi salawatan dulu. Semoga dengan salawatan ini yang hadir malam hari ini mendapatkan syafaat dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. النبي صلوا عليه. صلوات الله عليه. وينال البركات كل من صلى عليه. وينال البركات كل من صلى عليه. Saampon dâpa' 40 arè, bhâi ètèmang èsalamettè. Ngonjhâng tatangghâ sareng kèyaè. Dâri bhungana nyambelli sapè. Mandhâr bâdâ salamet ro jhâlân, anom kabbhi sè yang mau pulang, selamat sampai tujuan, tidak ada halangan. Nyarèya kacang ma' nyaman mèlè. Èbâddhâi pèrèng sè potè. Dhâggi' acara bilâ pon lastarè. Tuan rumana nyar-anyaran polè. Dhâggi' acara bilâ pon lastarè. Tuan rumana aghâbâyâ polè. Shallu ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim alaihi. يا رسول الله، سلام عليك. يا رفيع الشان والدرج، عطفة يا ديرة العلم. يا أهيل الجود والكرم. يا رسول الله، سلام عليك. يا رفيع الشان والدرج. shalli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Alhamdulillah. Nampaknya penonton semakin banyak di bagian luar ini, ya. Monggo ibu-ibu yang ada di bagian sana, di bagian luar, kita bergabung malam hari ini, duduk manis, ya, di depan kami bersama Albaraya. Insya Allah malam hari ini kami akan berikan terbaik buat pencinta, ya, dan penikmat musik kami malam hari ini, Gema Albaraya, di Masaran, Pragaan, Sumenep, Madura. Cek, cek, satu. Ma' jân nyaman sound kana'. Cek. Bhender kon pola sound, ma' jân nyaman. Cek, cek. Alhamdulillah. Sip, mantap. Lanjut, yuk. Lanjut. Cek. Cek. Lanjut, yuk. Ya. Kalau boleh tahu lagunya apa selanjutnya, yuk? Hah? Apa, yuk? Lagunya, yuk, selanjutnya, yuk. Oh, pokok sè lebur, ya. Malam hari ini nampaknya penontonnya sangat banyak sekali. Bagian utara sana banyak, ya. Di bagian sana banyak. Kèng sayang bânnè bâdâ adâ'ân, bâdâ pèngghir. Yang tidak apa-apa, ya. Yang penting bisa menikmati lagu-lagu malam hari ini bersama Albaraya. Baik, untuk kali ini selanjutnya monggo Ustaz Sandi yang untuk menghibur para tamu undangan yang masih setia menemani kami malam hari ini. Loh, ma' sambi kanto, yuk, no. Oh, ètèmang, ayo, Masya Allah. Can ghulâ mè' ta' osa, ya. Heeh, ètèmang cè' pon. Heeh. Monggo ibu-ibu di bagian sana, kita merapat malam hari ini bersama Albaraya. Heeh. Insya Allah malam hari ini ada sekitar 200 orang malam hari ini memadati di keluarga besar Sohibul Hajat Tretan Zamil yang telah melaksanakan acara walimatul tasmiyah dan walimatul aqiqah Muhammad Zaidan Arif Muzammil. Saya merupakan putra pertama, inggih, dari Tretan si Ganteng Muzammil dan juga Kamilatul Arifah. Saya doakan semoga menjadi putra yang soleh, berbakti kepada orang tua, berguna bagi bangsa dan agama tentunya. Amin ya rabbal alamin. Untuk kali ini berikutnya lagunya sholawatan saja dulu, tèmangan ya. Sholawatan. Ya. Monggo tan-tarètan dari keluarga besar Zamil dan juga Kamilatul Arifah, kita merapat malam hari ini, duduk manis depan kami. Ya, nampaknya syuting andi' dhibi' nèka. Andi' dhibi' syuting lakar. Mè' bâdâ sè ngonjhânga rèng Masaran, ada tersedia Zamil syuting. Hah? Oh, live malam hari ini, Masya Allah. Kita malam hari ini live di channelnya siapa ini kalau boleh tahu? Zamil YouTube. Masya Allah. Rèca' nèngkè lagi, ya, rèca' rè, tèngku orèng cè' bânnya'. Jadi bukan hanya di sini yang nonton malam hari ini, juga di luar sana, di dunia maya juga banyak. Ya. Monggo ibu-ibu, Masya Allah luar biasa, merapat ibu, langsung menduduki tempat yang sudah disediakan oleh Sohibul Hajat. Ndak apa-apa. Ya. Albaraya juga malam hari ini live. Jadi yang nonton malam hari ini tidak hanya orèng Masaran, tapi di sana juga di dunia maya banyak yang menonton malam hari ini bersama Zamil YouTube dan juga Gema Albaraya YouTube malam hari ini. Jangan lupa like, subscribe, dan jangan lupa juga share ke mana-mana bersama Albaraya. Allahumma shalli ala Sayyidina Maulana Muhammad. Allahumma shalli wa sallim barik alaih. Lah, alhamdulillah. Alè'-alè' sè ghântheng, torè, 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 toju', longghu, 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 longghu semuanya. Ya Rasulullah, salam alaik. Ya Rafi'a Syani wad Daraji. Atfatan ya Jiratal Alami, ya Uhailal Judi wal Karami. shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Terima kasih. Wa syukru lillah. Malar mandhâr sè hadir malam hari ini sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dipastikan dâpa' ka tana soccè Madinah. Amin. Amin. Amin, Allahumma amin. Andi' pèssè, yo. Hah? 2.000. Ta' dâpa', yu. Toron ghâmbhârân nèka, yu, 2.000, yu. Ghân aèng bâceng. Ya, alhamdulillah, mandhâr parèngnga bârâs salamet sadhâjâ, èngghi tan-tarètan dâri Sohibul Hajah dan juga tan-tarètan tatangghâ sadhâjâ sè hadir malam hari ini. Mandhâr parèngnga bârâs salamet, èparèng lancar rezekkèna. Amin, Allahumma amin. Amin. Sè andi' bisnis sè entar majât, mandhâr salamet jhughân, paju larang jhughân. Amin. Sè abisnis bâko, bâko bâdâ rèng kanto ghi bâko ghi. Bânnya' ghi. Alhamdulillah. Ampon jhâ' obbhâr, yo. Polana bâdâ ghellâ' video, pas èobbhâr, bâko polana modâ, pas èobbhâr. Adhu la, kèna. Èman. Ngo' sadhâkaagina ka ghulâ. Mandhâr paju larang. Amin. Allahumma amin. Alhamdulillah. Semakin malam semakin asik ya, semakin mantap malam hari ini. Ato'-koto' ghi, buru. Cè' parlo arep raya riyan cè' èkowa. Yuk. Untuk kali ini selanjutnya lagu gambusan dulu, spesial untuk tan-tarètan. Hah? Nyanyi ya? Ngompang laju lagu. Mau request lagu. Request lagu. Apa laguna, Lè'? Napa laguna? Oh, Bu Jelang. Apa? Janda Pirang bâdâ, Jo, marèn, Jo. Ah, buat ibu empuk sè raddhin, ya, lagunya Janda Pirang. Lagunya juga Janda Pirang, Oh, Bu Celeng. Iya. Apa kadâ' rè? Janda Pirang apa Bu Celeng? Janda Pirang kadâ', Janda. Iya. Satu bang lagu Janda Pirang, marèna Oh, Bu Celeng. Nah, mèlè ta' gendhengan terros biar ada kolaborasi dengan gambusan malam hari ini. Jadi, Kemal Baraya lengkap, ada gambusan, ada gendhengan. Nah, tapi ini merupakan season yang kedua. Mon pon sholawatan Banjari khusus harus resmi. Jadi, untuk kali ini hanya hiburan saja, tako' bâdâ sè salah persepsi. Jadi, kami sudah siap, ada dua kolaborasi. Pertama, Banjaran khusus. Yang kedua, hiburan saja. Jadi, malam hari ini merupakan season yang kedua, hiburan. Buat menghibur tan-tarètan dari Masaran, ya, malam hari ini. Janda Pirang. Permintaan dari Janda Pirang. Mama-mama, mama muda. Alhamdulillah, pada kesempatan kali ini, kita masih diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng umi-umi sè bâdâ è dâjâ, lèngghi ka di lao'. Mèlè ta' bing-tebbing neng di tèmor, jhâlân. Di tèmor, di tèmor. Di tèmor. Iyâ, bhender. Mèlè ta' lesso. Polana mèlè ta' lesso. Siap sampè' 12 malem, dik. Oke. Tako' pas lesso marèna. Kuda yang mana? Kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Janda mana, janda mana Tuan senangi? Janda yang putih, janda yang putih berambut pirang. Naik sepeda, naik sepeda mati lampunya. Jalan terus, jalan terus lambat sampainya. Ada janda, ada janda buru lakèna. Mau dilamar, mau dilamar, banyak anaknya. janda, ada janda kabur lakinya. Mau dilamar, mau dilamar, banyak anaknya. Èken-rèken rèya. Dari mana, Kak? Lakè la buru. Èntara lagu ka Malaysia, aduh, anak. Ayo, lanjut. Kucing kurus, kucing kurus main di papan. Papan di bawah, papan di bawah dari Marunda. Bukan kurus, bukan kurus karena tak makan. Kurus mikirin, kurus mikirin si janda muda. Bukan kurus, bukan kurus gula tak makan. Kurus mikirin, kurus mikirin si janda muda. Ayo. Bersama Albaraya malam hari ini. Masya Allah. Kuda yang mana, kuda yang mana Tuan senangi? Kuda yang putih, kuda yang putih di dalam kandang. ibu yang hadir malam hari ini malar mandhâr èghântèna sè lebbi rajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Terima kasih atas sawerannya yang sudah bergabung malam hari ini juga, semoga diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya rabbal alamin. Barusan apa request lagunya? Ada yang minta lagu Obu' Celleng. Obu' Celleng. Iyâ, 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 iyâ. Bâdâ sè potè obu'na, yo. Bâdâ sè andi', bâdâ sè potè obu'na ghi. Potè, adu ya Allah. Palèng la omor 60 ka attas ghânèka pon mala potè ghânèka. 40, iyâ. Satembang lagu spesial untuk umi-umi yang request lagu malam hari ini. Lagunya Obu' Celleng, Ere Bunding. Ya, nèka lakon rèng na'-kana' ngodâ dhân mangkèn nèka biyasana nèka. Bâdâ gitar kena. Ya, monggo, alhamdulillah malam hari ini ternyata ghulâ pon ngarèken ghellâ', ma' dâ' orèng can ghulâ, alhamdulillah ternyata engko' nyongngo' è lowar. Ah, bilâ berri' sakalè kalowar, alhamdulillah. Dâteng kan sakonè'. Berarti lakar diharapkan atas kehadiran kami malam hari ini di Masaran, ngghi. Masaran. Arè mompahna tolos neng-neng rèya. Tidak apa nèka ya, alhamdulillah. Terima kasih buat Sohibul Hajat atas kepercayaannya bisa mendatangkan kami Albaraya di Masaran. Mungkin kali ini pertama kali di tempat ini Albaraya ya, Pak, ya. Alhamdulillah. Mandhâr bâdâ du kalèna ka tello kalèna. Tello, du kalè pon. Masya Allah. Mungkin sè pertama ta' noro' ghulâ. Alhamdulillah, terima kasih atas kepercayaannya buat tan-tarètan sadhâjâ, masyarakat Masaran Sentul dâjâ. Alhamdulillah. Ampon, ya, kalau sudah dirasa cukup, tèmbangan bhâi, kita lanjut dengan hiburan, ya, malam hari ini. Satembang lagu Obu' Celleng Ere Bunding spesial untuk Sohibul Hajat malam hari ini dan juga ibu-ibu yang ada di bagian utara ini. Alhamdulillah. Sè kemma sè a-request lagu Obu' Celleng ghellâ' la. Obu' Celleng. Iyâ, Obu' Celleng, dong. Bilâ ngator bân bulâ dhu ta' bâbâ. Bulâ level bâbâ. Napa polè dhunnya, bulâ kala bânnya', ghun andi' tarèsna. Bilâ ngator bân bulâ dhu ta' bâbâ, bulâ level bâbâ. Napa polè dhunnya, bulâ kala bânnya', ghun andi' tarèsna. Semuanya, ayo. Obu' celleng loros lanjhâng è bundhing. Dhu cè' mapanna. Dhu cè' mapanna. Èlong lonjong mata morka bibir mèra. Dhu cè' manissa. Dhu cè' manissa. Dhu bârâmma carana rassana bulâ terro kenna'. Sè pènta. Sanjhâng èrèng bhunèng, dhu cè' mapanna, dhu cè' mapanna. Èlok loncong matabur ka bibir mèra, dhu cè' manissa, dhu cè' manissa. Dhu bârâmma carana, rassana bulâ terro pentala. Sè èpènta dhika, ghijâ Innova. Matur suwun ya yang sudah nyawer malam hari ini, sudah bergabung malam hari bersama Al Baraya. Heeh. Namanya luar biasa ya. Mulai ghellâ' sossa pon, Lè', bâdâ remma' rè can ghulâ. Ma' tong bânnya' ghân sakonè' orèng masana, alhamdulillah. Lah, Joko Tingkir Wali Jawa, muridde Sunan Kalijaga. Heeh. Tadi sebenarnya sudah, Bang. Tadi lastarè polè. Polè ta' napa ghi, Joko Tingkir. Hah? Matotok pèssè ghi, yo. Masya Allah, ma' tegger coplak sandal mèyan, yo. Bâreng sè ajogèt. Bâreng sè ajogèt coplak sandal tegger, alhamdulillah. Dina, yo, tenang, yo. Mandhâr ghântèna sè lebbi rajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, amin, ya rabbal alamin. Insyaallah, sedekah 1000 ghântèna 10.000. Amin. Alhamdulillah. Alhamdulillah, sudah berbahagia malam hari ini di keluarga besar Sohibul Hajah Bapak Tretan Muzammil dan Kalimatul Arifah. Arifah, ya, Kamilatul Arifah. Dalam satu tim acara, Walimatut Tasmiyah dan Walimatul Aqiqah Muhammad Zaidan Arif Muzammil. Saya doakan semoga menjadi putra yang soleh, berbakti kepada orang tua, lalu berguna bagi bangsa dan agama tentunya. Amin ya rabbal alamin. Ya, buat tim keamanan, matur sakalangkong atas kerja barengnya. Kèrèm, Pak, kèrèm aèng, Pak. Lesso ghânèka, Pak. Bagus, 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 bagus. Ya, arèya. Makè penontonna kèrèm dâri aèng, alhamdulillah. Seandainya bagian ibu-ibu duduk di sana, mungkin tidak kena, apa namanya? Ah, ta' kabbhunan, ya. Ndak kena embun, embun, ya. Mungkin lebih baik di sana saja. Nèser sènè' kènè' polana. Mèlè ta' kabbhunan. Padâ ghi' sakè'. Memang daripada dan sehat, keteng-keteng, yo. Joko Tingkir sudah, Pak, sebenarnya tadi, Pak. Apa perlu diulang atau lagu lain saja, ya? Lagu lain saja, ya. Joko Tingkir sudah tadi. Ikan dalam kolam. Oh. Ikan dalam tasè'. Ikan dalam kolam. Ayo, kedua ya, Lè'. Endi, ayo. Ya. Satu bang lagu Ikan Dalam Kolam malam hari ini spesial untuk umi-umi, ya, yang sudah bergabung malam hari ini, yang sudah request lagu bersama Al Baraya, sè ta' cèr-ngècèr, Lè'. Monggo, satu bang lagu, Ikan Dalam Kolam, ya. Orèng kanto bânnya' sè majâng ghi, yo. Majâng ghi. Bânnya', ala. Tadâ' ghi. Napa ka sapanèka kanto? Namen bâko. Bâko sè bânnya' ghi, alhamdulillah. Mandhâr paju larang tèngghi. Jhâu nèka tasè' kalao yèn ghi. Jhâu ghi. Sakilo, Mas. Sakilo. Jhâu ghi kena cangko' mè' semma' cangko'. Ya. Cèta' teman dâ' asmaèpon, Kaka'. Mas Hari. Mat Haril. Mat Hari. Tarètan sè ghândhâng Mat Hari minta lagu Sal-Sal. Sè mènta ikan dalam kolam dimma la? Na'-kana' kènè' ghibur Allah. Ayo. Dimma la, arèya, ya. Ayo. Bila ingin melihat ikan di dalam kolam, tenangkan dulu airnya sebening kaca. Bila mata tertuju pada gadis pendiam, caranya tak sama menggoda darah lincah. Jangan, jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum, senyum dulu, senyum dari jauh. Kalau dia senyum, tandanya hatinya mau. Ikan dalam kolam, buat Ka Mat Hari, Mat Hari napa yang gila, Cak? Buat enten lanjut nih kaki. Jangan, jangan dulu, janganlah. Terima kasih. Satu tembang lagu Ikan Dalam Kolam, ya. Ikan Dalam Kolam. Spesial untuk, ya, bapak-bapak dan umi-umi yang hadir malam hari ini di keluarga besar Sohibul Hajah Bapak Zamil dan juga Ibu Kamiratul Arifah. Mator sakalangkong atas gabungannya dan juga sawerannya. Semoga akan digantinya lebih banyak dan insyaallah lebih barokah tentunya. Amin ya rabbal alamin. Lanjut. Boh, lanjut ghi' yo. Sampè' kol sanapa ghi' yo? Sobbhu. Sobbhu kowat binè'an sobbhu. Aduh, kowat kèna sobbhu. Hah? Iyâ, sampè' sobbhu. Èngghi, sampè' sobbhu, ghi. Siap ta' pèlè manongghu? Ah, sobbhu mon lesso ambu. Ah, kan bhender. La sobbhu mon lesso ambu, iku. Iyâ. Musik dulu? Tak usah ya, iya, alhamdulillah. Kalau boleh tahu, mungkin ada yang mau nyumbang lagu, monggo, ndak apa-apa, siap kami akan layani. Bâto'an ghi. Ngènom budrik. Apa bâto'annya Numi sè konèng ya? Iya, iya, iya. Ya, mungkin bapak-bapak, alè'-alè' sè ghântheng, kèna, sè kènè', sè kènè'. Arèya ghellâ' rè. Ca'na nyanyi, bân, Lè'. Nyanyi aja. Mara saya nyanyi, mara. Ya, entar dulu. Saya tanya dulu ini. Kalau boleh tahu, siapa namanya? Ari. Aril penyanyi rowa. Oh, Ari, ya. Kellas bârâmpa alè' sè ghântheng rè? Macerèttet, na'. Mon ghellâ' ghi' tadâ' orèng nyawèr kassa. Èsoro, èkowa. Si, ma' engko' èsoro mancing jâgâ. Ya, ini cek sakalè ya, macerèttet. Lagu kambusan dulu ya, jangan lama-lama, ayo. Gantian ya. Iya. Satu tembang lagu gambusan dulu, barusan gambusan tapi agak ke barat-baratan. Iya. Mungkin kali ini lagu gambusan agak ke timur-ketimuran. Lagunya Maduraan Yo. Ya, satu tembang lagu, janganlah lama-lama. Malam hari ini juga live streaming di YouTube-nya Zamil dan juga YouTube-nya Gema Albaraya. Jangan lupa like, subscribe, dan jangan lupa share ke mana-mana. Janganlah lama-lama. Adik memandang abang. Janganlah lama-lama. Adik memandang abang. Kalaulah lama-lama, nanti tak bisa pulang. Kalaulah lama-lama, nanti tak bisa pulang. Bulâ bânnè rèng ghântheng, tarètan rèng masaran. Robâ bulâ dhâng-seddhâng. Bulâ bânnè rèng ghântheng. Robâ bulâ dhâng-seddhâng. Najân kolè' ghulâ celleng. Sè akalambhi celleng ngoca' senneng. Najân kolè' ghulâ celleng. Sè akalambhi celleng ngoca' senneng. Majâr kolè' ghulâ celleng. Tuan rumah sè lebbi celleng ngoca' senneng. Pak Jamil. Bân Ibu, lebbi celleng, yâ. Bulâ ta' andi' lako tarètan. Lakona bulâ ka onjhângan malolo. Albaro yâ ta' andi' lako tarètan. Lakona adu ka onjhângan malolo. Sajjhân bulâ ta' andi' lako, tapè ca'na orèng masaran èkala'a manto. Sajjhân bulâ ta' andi' lako, ca'èpon orèng masaran èkala'a manto. Yuk, Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli alaihi. tembang lagu Janganlah Lama-Lama. Ma' bân cè' lo dek endong. Neng aja kere Albaraya rè. Siapa namanya? Namanya siapa? Abah, namanya siapa namanya? Ada, ada. Kalau joget luar biasa. Sekolah sudah ya, anak ini ya? Belum, masih umur 2 tahun, 3 tahun? 2 tahun setengah mungkin ya. Alhamdulillah, monggo. Sampè' sobbhu nyang kèna, sampè' sobbhu, mula lesso ambu. Karè pa' èbu, abu. Alhamdulillah, ghi' bânnya' ghi', karè empa', bânnya' kan, iyâ. Foto-foto. Roko'na apa pessèna, Bang? Foto-foto, Bang. Ubu, iyâ, iyâ, alhamdulillah. Ya, foto-foto sakalè ca'an. Heeh. Pas sepeda abit, Bang. Makè 5.000 mah denger sajjhâm sè bâgi. Oh, jhâ' ndri kala' tèngghi. Preman polè, ondur dâteng polè. Heeh. Iyâ, bâdâ Pak waktona korsan apa, Bang? Hah? Dipanggil ibunya itu, dipanggil uminya itu di belakang. Sana, sana dulu. Minum air, minum air. Ya, malam hari ini kolaborasi musik ya, ada gambusan, ada gendengan. Apa ya? Atau elektro ndak apa-apa ya. Atau Ayo, Allahumma shalli ala Muhammad. Ayo, hello nih, Kak Sandi. Ayo. Satu lagu spesial untuk umi-umi yang ada di belakang ini. Lagunya, hah? Hah? Kala bânnya'. La, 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 kala bânnya' kadâ' can. Kala bânnya'. Iyâ, iyâ, iyâ. Bâdâ sè mènta lagu kala bânnya'. Oh, Teger Mulya. Teger Mulya lagu kala bânnya'. Ya, monggo kala bânnya'. Mulai ghellâ' jhât èpèkkèr bi' ghellâ' nèka ma' tadâ' sè mènta lagu kala bânnya' can ghellâ'. Ayo. Jadi, mula sè mènta lagu kala bânnya'. Ari bagian ibu-ibu, ya. Ibu-ibu seperti itu. Umi-umi, ya. Ngèrèng, Pak, ghi. Salamet ro jhâlân ghi, Pak. Mandhâr lancar rezekkèna, Pak. Amin, ya rabbal alamin. Awas, monggo dikasih jalan buat bapak-bapak yang lagi naik sepeda. Mandhâr salamet. Satu lagu kala bânnya' spesial untuk masyarakat Masaran bersama Al Baraya untuk Anda. Iya. Satu tembang lagu kala bânnya' untuk umi-umi yang ada di sebelah utara. Ditunggu gabungannya di sini semua. Hei. Asik. Nèser dhâddhi kapadâna apajung bâkto ojhân. Pagghun becca karna nyapcap aèng sè aton-pèsen. Padâna bân tarèsnana dhika sè ta' ongghuwân. Bulâ sè rep-arebbhân. Nyèksa atè nyèksa. Terima kasih. Mon enga' dâ' dhika. Nyèksa atè nyèksa. Mon enga' dâ' dhika. Sampè' ta' bisa mabhunga dhika. Dâ' kadhi kabulâ coma andi' tarèsna. Tapè macemma dhika ta' padâ kalabân bulâ. Tarèsna dhika ta' padâ. Sa'at nèsa, mon enga' dâ' dhika. Sa'at nèsa, mon enga' dâ' dhika. Mon kèng dhunnya sè dhâddhi bhândhingan, saporana bulâ kalabânnya, sadar bulâ orèng biyasa, patodhâ asandhing bân dhika, jujur bulâ arassa kapèna. Sa'at nèsa, mon enga' dâ' dhika. Sa'at nèsa, mon enga' dâ' dhika. Mator sakalangkong Kaka' Siganta. Saporana bulâ sè ta' bisa mabhunga dhika. Dâ' kadhi kabulâ coma andi' tarèsna. Tapè macemma dhika ta' padâ kalabân bulâ. Tarèsna dhika ta' padâ. Sa'at nèsa, mon enga' dâ' dhika. Sa'at nèsa, mon enga' dâ' dhika. hari ini didukung oleh Cap, nyapa nèka ghi? Cap Kiai Haji Idham Khalid. Ya. Dan juga didukung oleh Cap Tari Gembyong. Mator salangkong ghi, yo, sanak famili sadhâjâ yang sudah bergabung malam hari ini bersama Albaraya. Mandhâr èghântèna sè lebbi rajâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ya rabbal alamin. Semoga kita berjumpa kembali tentunya bersama Albaraya di lain kesempatan. Enten tambu. Bâ' sè molèya, maksod ghulâ, Ka' Sanggi. Bânnya', bânnya' ghi, Ka'. Sampè' sobbhu lako. Bâdâ bânnya', Ka'. Oh, bâjâr. Bâjâr ca'na dhiyâ. Santong lagu sè kocakan ca'èpon. Heeh. Dhâddhi molaè ghellâ' bi' kaka' rè sè ghu ta' koca' ngara. Nèng bu sponsor lagi. Iyâ. Hah? Bhender, Ma' rè, na'-kana' rè. Arapa, Bencong? Anyanyi, ayo. Oh, pottrana katowana nèka ghi. Sè kamma kalau boleh tahu yang mana? Oh, iya, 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 alhamdulillah. Tarètan terbulu. Untuk kita merapat kembali bersama Albaraya. Aduh, alhamdulillah. Dâremma rèya? Bârâmma rè la kèna'? Oh, andhung-andhung. Anyanyi dhibi' mèyan ghi'. Andhung-andhung. Aduh. Nèka instrumen, ghun, Ka'. Mancing, ghun, Ka'. Andhung-andhungnya besok. Terima kasih malam hari ini yang sudah bergabung malam ini bersama Albaraya. Coba kembali ke MC dulu, agar ini tenggorokan, agar biar kecil licin-licin. Hiu, hiu. Baik, hadirin yang berbahagia dan juga seluruh para keluarga besar, para tamu undangan, para kerabat sanak bârâjâ dari Tretan Muzammil dan juga istrinya tercinta Mbak Mila, ya. Dalam satu momen acara walimatul aqiqah atas kelahiran dari Muhammad Zaidan Arif Muzammil, sekali lagi mendoakan semoga menjadi putra yang soleh wal musleh, menjadi manusia yang berguna, berbakti kepada agama, berbakti kepada kedua orang tua, dan juga berguna bagi nusa dan bangsa. Amin, amin, ya rabbal alamin. Terima kasih gabungannya, para kerabat, sanak bârâjâ dari saudari Mila, ya, yang telah bergabung, dan juga gabungannya para kerabat dari Pragaan, dari Tretan Muzammil yang telah ikut berpartisipasi atas bunga-bunga sosialnya di acara malam ini, di acara Walimatul Aqiqah di edisi hiburan di season kedua. Karena memang Gema Albaraya merupakan musik progresif, satu makarya yang tiada batas dari Gema Albaraya. Kami selain berselawat Kami membagi beberapa penampilan, beberapa season, ya. Ada season resmi dan kemudian ada juga season hiburan yang seperti kita nikmati di suasana malam ini. Tentunya khusus untuk Anda yang butuh hiburan, butuh merefleks saraf, ya. Mungkin Anda sibuk dengan tugas dan seabrek aktivitas Anda di rumah. Inilah pilihan yang tepat untuk Anda berbagi. Dan di malam ini, kami didukung sepenuhnya bersama video visual syuting, live streaming, ya, bersama El Zamil dan juga Gema Albaraya. Silakan Anda dapat menikmati karya terindah, terbaik dari kami, Gema Albaraya, di berbagai media sosial, baik itu Anda pecinta YouTube, YouTuber, ataupun Anda Facebooker, atau Anda TikToker, monggo silakan dapat Anda saksikan di berbagai media yang kami sebutkan. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim barik alaih. Masih lanjut ya? Masih? Masih di udara? Iya. Insya Allah masih siap katanya. Masih lanjut Ustaz Tajin. Satu permintaan, request lagu Bârâs Kerrong. Bârâs Kerrong. Iya. Abit ta' tatemmo bân Albaraya. Ketemunya di waktu resepsi pernikahan, ya. Zamil dan Mila. Yang alhamdulillah malam ini telah menghasilkan satu pertalian lewat lahirnya seorang putra kebanggaan Muhammad Zaidan Arif Muzampi. Satu pertempuran. Bukan pertalian. Bârâs Kerrong, ayo. Sè kamma sè pa' towana? Oh, binè'an ghi. Oh, salbut marè nyangkana. Iya, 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 iya. Monggo, Mas Andi. Ambu, yâ. Tegghu', tegghu' lè, Cong. Tegghu' lè, Cong. Marè polè, Cong. Adhu, adâ', ta' èbâghi, mèkkè kala pagghun kènè' kok. Yâ. Ampon, ghi. Masih lanjut, yuk. Tuan rumah, saya berhajat ganti apa? Masih, ya? Merupakan lagu sebelum terakhir mungkin malam hari ini. Dung Dung, ya, spesial untuk sebelah aja, Retan Zamil, ya, bersama Albaraya untuk Anda. Sè dâlâ', sè kamma sè dâlâ'. Kassa. Sè konèng. Oh, sè potè. Lopot, lopot. Ayo. Kita malam ini